Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pagi yang cerah ini, mudah-mudahan semua diberikan kesehatan yang luar biasa. Hari ini kita akan melepaskan sepasang indukan burung teledekan. Kebetulan kandang sudah jadi, mari kita lihat. Nanti yang tengah ini, khusus yang tengah, ini adalah kandang burung teledekan. Sudah ada sepasang nih. Ini tempat makannya, minumnya ada dua, satu di bawah. Ini kebetulan bisa ditanam pohon jambu nih, jambu citra sebenarnya, citra super, bagus. Sudah ada gelodoknya. Mudah-mudahan bisa beranak pinak yang banyak. Ya, mudah-mudahan tempatnya nyaman ya. Ini sebelahnya ini rencana adalah kandang jalak Bali, ini lebih gede, hampir 2 meter nih, tingginya 3 meter semua. Oke, akan kita masukkan ini pasang burung teledekan. Ini mungkin betinanya dulu, sudah siap ini. Masukkan yang betina ini. Ini mana dia? Oh ini. Akan mengangkat si betina ini. Nih. Betina ini kemarin gacor juga. Akan kita lepaskan ini ya. Mudah-mudahan bisa beranak tuh. Kandangnya atau gelodoknya sudah ada. Betinanya dulu ya, kita akan masukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya belum bisa terbang. Masih nabrak-nabrak biasanya. Masih nabrak-nabrak nih guys. Masih takut dia. Ya udah, kita tunggu aja nanti seperti apa lanjutannya. Nah, sekarang kita akan melepaskan indukan jantan ini. Warnanya beda ya. Kalau jantan dominan warna biru, bawahnya coklat. Ini adalah teledekan gunung dari Jawa ya, dari Jawa. Yuk kita lepas yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Mas. Langsung terbang. Ini kan kita lihat. Wah, ternyata langsung naik paling atas. Ini dia wujudnya.